Nyuka amanzi. Malibonke igama lenkosi. Ha! Igqithe enye indoda isithi emfondini ndisaphe hamba ndiyapha emgidini ndiyabuya. Bamba mfokabawo. Bamba nyana kaLameka. Hayi mani siyayibona ndiyenza. Asikudanga bamba apho. Haleluya. Igqithe ibheke emgidini. Konke ibheke emgidini. Ah, haleluya. Ayenyuka amanzi. Inkosi mayibongwe. So ndizama ukuthi nawe mntu mdala themba ujonga unento ethi uxakekile ubheke emgidini ixesha lokubheka enkonzweni awunalo ayenyuka nawe mama funa utshona kuwe ewe uyatshatisa kulungile njengoba ungenaxesha nje into ayiphetheyo into yoba uyakikizela ngoba kuyatshatwa uyayazi into yoba umkhwenyana ntombi mamela ndikuxelele ayenyuka amanzi. Jesus. Yho, yenyuka amanzi. Haleluya. Amen. Malibonke igama lenkosi. Amen. Kusangenzeka into yoba mamela njengoba uphuma nje usithi xa usiva umfundisi eshumayela ententeni uthe sasithina ke nto. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Uyazi into yokwenzeka. Sangenzeka into yoba nanamhlanje udibana nomntu apha eshwabene icala ekekele ube nesizi torho xa umbone esenza into yokutorhwana aromjengi kaThixo kanti wathuka umfundisi egqitha ententeni embona shumayela ishatyulelwe nguThixo ngenxa yento yoba ngexesha enza laa nto malibonke igama lenkosi uThixo kevi kamnandi alikho ikhuselo kuye ayenyuka amanzi malibonke igama lenkosi kulungile. Haleluya. Kulungile jongani bazalwane lema namhlanje iinkonzo zingaqhekeka zibe li-18. Mamelani zinkosi zam kuvuke le phinde ngomso kuvuke le. Mamelani ndimxelele njengoba kusenzeka loo nto nje ayiqala ukwenzeka kodwa umyalezo nesilumkiso sesi ayenyuka amanzi. Haleluya. Namhlanje kufuneka ke ubulumko bakho ubugcine kule ndawo. Ubulumko bakho ubugcine kule ndawo ngoba abantu abakhoyo xa kubetha uDisemba bathi thina ngoku enkonzweni siyavala. Sandiyibona inkonzo ivalwa. Mamela njengoba uvala inkonzo nje into eyenzekayo nantsi ayenyuka amanzi. Haleluya. Ithi ibhayibhile yam useza kufumana umhlolo athi nelibenyuke emveni kwentsuku. Malibonke igama lenkosi. Kulungile Bishop. Jongani bazalwane. Mamelani ndinixelele. Ndithe kuwe uba ngaba unika ibhanana itya ngomlomo. Haleluya. Kwenzela into yoba uhloniphele lo mngcwabo kaBombo. Silapha sisuka kude. Sizele into yoba abakhaya elikhaya asuka apha esazi into yoba namhlanje noba ngaba umntu anganqumla unina namhlanje inkosi mayibongwe nalo utshayisa uBombo bazalwane ayenyuka amanzi. Asezamnyuka amanzi. Zama ukuthi mzakwethu kwizinto zonke sizenzayo uzuyijonga into yoba kusangenzeka into yoba usezobuyela. Kufuneka ibhayibhile yam ithi ngexesha ihamba apha inqanawa. Mamela into eyenzekayo. Mamela ndimxelele mhlobo. La madoda ayemane efaka iplanka ayithi bayinyuka ke ngoku nake mntakambonzo. Yathi nethi ibe phezulu. Abona amadoda hey nantsi into isenzeka. Sasingcola kushunyelwa. Sasibheka emigidini kushunyelwa. Sasibheka emitshatweni kushunyelwa. Ingxaki siwabona amanzi bayenyuka. Nasiyapha ekhwaza emfokalameki khawufuthi abambelela kwala plankwe nabya. Abambelele kulo enyuka amanzi egqitha etyumbeka tshona. Amen. Kaloku iplanke belilinye. Nawe kusengenzeka into yoba mamelani ndinichazele. Kusengenzeka into yoba uyakubekanye ecaweni. Malibonke igama lenkosi. Amen. Enkonzweni uyakubekanye ubuphinde ungayi. Linde loo nto. Sezafika isuku. Kuthi ngexesha kwenzeka ezi zinto kuthiwa hayi ayililanga elinye uzawusinda nemini yodwa kule ilandelayo uyatshona. Haleluya. Zama ukuthi bazomzokwethu masibambe kule ndawo. Kule nkonzo kaBomba masambe sisazi loo nto.